Saïd-Baodine Majrou, Égo-monstre 1, Le voyageur de minuit. Prologue. Il était une fois dans le monde du couchant une vaste cité, prospère et lumineuse où étincelait l'esprit. En cette ville lumière vivait un homme, un sage entre les sages, dont l'étrange métier était de penser. L'existence à ses yeux ne se réduisait pas à de vains bavardages. Il chercha le secret des choses et des êtres, explora la poussière des grimoires, étudia les pages des modernes et écrivit autant de lignes qu'il en déchiffra. Un jour, enfin, il déclara « L'enfer, c'est les autres ». Mais je ne crois pas, moi, que le penseur ait ainsi exprimé la vérité entière. Toute une longue vie d'errance à travers océans et plaines, vallées et hautes cimes, j'ai parcouru, traversé et vu germer quelques vérités. Avec la première, un chemin va jusqu'au rivage perdu de l'existence. Il passe inévitablement par l'enfer. Dans la seconde, l'enfer, c'est le moi. Sous la troisième, l'autre paraît me sauver, me sortir de mon enfer. Il est le proche, il est celui pourtant dont l'amour m'aide à m'y amarrer davantage et dont la haine me soutient, attise les flammes perpétuelles. Ah, l'autre est mirage et semble marquer la fin de l'étendue désertique, la fin de toute soif et l'aube de toute joie. Mais oublions un instant les mirages. À l'horizon des voyageurs du désert, ils ont assez de force pour être là de même, et allons droits en enfer. Si on y allait droit peut-être, y trouverait-on la droite issue pour en sortir. Mais les vivants n'y vont pas droit, ils n'aiment guère aller ainsi, et cherchent à l'éviter, et cherchent les voies qui se détournent, les chemins tortueux. Ils créent et ils se créent leur propre labyrinthe, ils tournent et se perdent, ils deviennent leur choix. Ils résident en permanence chez eux, aux mégapoles de l'enfer. À la recherche des rivages perdus. Un soir de soleil descendant lentement sous l'horizon, je partis, je quittai la cité, allant à la rencontre de la plaine. Hors des murs un instant m'arrêtai, derrière moi la ville dont les portes se fermeraient pour la nuit. Devant, le vaste où les portes de la nuit s'ouvriraient jusqu'à l'aube. Orienté sur les lointains, je commençai, marche incertaine, marche inconnue. Malgré la plaine obscure en moi, une lumière semblait luire, clarté trompeuse et rassurante des mémoires. À la lueur de quoi j'entendais et voyais, dedans, l'univers familier de sons et de couleurs. J'entendais, porté par la brise, le chant plaintif du nez, et au-delà de la flûte, au-delà du berger, les tintements des grelots, les cris lointains des chiens. Traversée lente de l'étendue, les troupeaux descendaient les collines, dans la laine et le lait, et les nuages de poussière bleuâtre éblouis par-delà. J'entendais le grondement dans la vallée de la rivière bondissante, les enfants inouïs parmi les sables du rivage, les gerbes irisées, les cris, les rires et le flux, jusqu'aux grandes ondulantes cruches dansées sur la tête, allant à la fontaine et dans la grâce et la fraîcheur des ombres odorantes, ô bosquet touffu du chanvre, elles, chuchotant de l'amour à des amants cachés. Et je marchais ainsi, comme enroulé en moi,
pris au piège de la lueur des mémoires parmi les portes de la nuit. À l'aube, toute maison avait fui, nul tumulte, nul trouble, ni la cité, ni même son écho du plus loin dans l'âme. J'étais noyé, ô silence. Le chemin dans la nuit semblait luire, et maintenant le jour offrait la bouche béante et muette et noire d'une caverne. Ainsi s'ouvrirent les portes de la nuit. Clarté, jour inconnu qui se révèle, un monde étrange, en deçà de moi la plaine brûlante, épines et ronces franchies pendant la nuit. Non loin, le lit d'un torrent, à sec depuis les origines, serpent fossile à travers les rocailles. Des chaînes de montagnes noires figées aux rangs serrés chevauchaient l'horizon, et tout près l'entrée sombre, l'inquiétude de la caverne. Silence, monde pétrifié, suspens et plaine, rocs, montagnes, bouche noire, tout semble retenir son souffle, comme dans l'attente d'on ne saurait quoi d'imminent, d'inhumain, d'irrémédiable. Silence, profond silence, et calme, intense calme, juste avant le cataclysme. Muraille de la peur. Contemplant l'étrange spectacle, je vis soudain la vie des habitants des villes et leurs secrets enfouis. Pourquoi bâtissent-ils des cités? Pourquoi les saignent-ils de puissantes murailles? Pourquoi s'y emmaisonnent-ils dans la haine les uns des autres, afin, croient-ils, de s'y sentir protégés, cuirassés, heureux? En vérité, ne désirent-ils pas fuir cette plaine brûlante, ces montagnes noires, oublier la caverne? Les citadins n'ont peur que de l'éloignement, peur de s'éloigner des murs, peur de rentrer trop tard et de trouver fermées les portes de la ville. Ainsi ne restent-ils jamais longtemps dehors, ainsi ne vont-ils pas trop loin. Et cependant, de temps à autre, quand l'épuisement les gagne, quand les terrasse la haine commune, ils se réunissent la nuit et se racontent de fantastiques histoires sous la lampe. Loin, disent-ils, loin de la ville, au-delà des étendues, là où finit le monde des vivants, où le jour expire à jamais dans les bras souples de la nuit, parmi les rocailles d'une vallée profonde, respire la caverne. Elle plonge sous les entrailles de la terre, elle descend jusqu'au seuil même de l'enfer. Chaque soir à minuit, disent-ils, des esprits infernaux remontent de l'abîme et viennent gémir par la bouche de la caverne et se répandre sur la plaine, s'arrachant plainte à chaque buisson d'épines, à chaque taillis de ronces, à chaque pierre du chemin, hurlant de la terreur dans les gorges étroites, s'emparant des montagnes pour en faire des géants en marche. Et le lit du torrent à sec, devenu dragon de feu, s'élance à travers l'espace et vient rôder parfois tout près des portes de la ville. Et il rit aux éclats en frissonnant sous cape, il se donne de la secousse d'espoir, vague viatique, à défaut de l'intrépidité qui si fort leur manque. Ils ont peur, les habitants de la ville, et ils conjurent la peur, ils l'exorcisent par le rire. Mais les enfants entendant ces récits, les enfants ne rient pas. Ils écoutent avec toute l'attention de leurs grands yeux graves, non parce qu'ils ont peur, mais parce qu'ils saisissent le langage des habitants de la nuit et qu'ils déchiffrent le message. Pourtant, ces mêmes enfants, adultes à leur tour, désapprendront la langue de la nuit et riront aux légendes et se plieront aux usages de la peur. L'ombre de la grande inquiétude. Et moi, voyageur de minuit,
moi, ignorant, inconscient des dangers, j'avais quitté la ville à l'heure du crépuscule et traversé de nuit la plaine désertique. À l'aube, j'avais atteint le lit du torrent à sec, devant moi la bouche béante de la caverne. À la lumière du jour, le lieu se révéla. L'antre menaçant, tant redouté dans la légende, m'ouvrit les portes de l'espace. M'apparut alors avec évidence que les citadins, pris dans l'engrenage de leurs biens et de leurs mal, de leurs biens et de leurs maux, de leurs demeures de plus en plus étroites, de leurs pensées de plus en plus aiguës, ne savaient plus regarder large, tant de murs, ah misère! Est-il possible, me dis-je, qu'ils n'aient Dieu que pour eux-mêmes, et ne se voient là où ils sont? Leur fière cité bruyante, avec ses tours et ses murailles, avec son palais de marbre et sa citadelle de granit, n'est-elle pas une simple oasis, une humble tache de verdure dans l'immensité illimitée du désert, ou une île perdue, sans racines, flottant sur les eaux infinies? Qu'un jour, tout à coup, se lève une tempête de vrai sable au milieu des roses, ou bien que se déchaîne l'ouragan sur la mer endormie, alors, en un clin d'œil, leur monde ne serait plus, leur maison emportée, engloutie à jamais, ne laisserait aucune trace, ni dans les sables mouvants, ni sous les déferlantes. Insouciance du vaste, ah citadin! Hélas, me dis-je un soir, accablés sous le fait de leur promiscuité perpétuelle, ils éteindront leurs lampes et ce sera trop tard. Ils glisseront vers le fond, vers le lourd, vers l'oubli. Alors les esprits du gouffre remonteront et s'ouvrira la bouche de la caverne et s'élanceront les souffles infernaux. Ils dévasteront l'étendue, ils s'empareront des montagnes et des torrents à sec. Géants en marche, dragons de feu, cités détruites, ah citadins, anéantis en plein sommeil, anéantis sans jamais, pas une fois, s'être éveillés de leurs murs. Pour moi, l'éventuelle violence des sables, ni la possible fureur des eaux ne m'inquiétaient. Ma peur, c'était le monstre, je veux dire le dragon, l'invincible dragon, le fléau de la terre, l'immonde prédateur d'hommes, l'irrésistible charmeur des âmes, qui se faisait ouvrir les portes, les cités et les cœurs. Et leur manque de vigilance, ah, désespérance de ma pensée! N'ont-ils pas entendu, me demandai-je, la grande voix limpide qui n'a cessé de monter depuis le fond des âges? Ni le message des contes et légendes de leur enfance? N'ont-ils donc rien saisi de l'histoire de la cité du silence où s'installa le monstre? Et comme, à la faveur de l'insouciance de ses habitants, il leur dévora l'âme et dévasta le cœur, ne se souviennent-ils pas, comme de cette cité vive? Le désert ne conserve que d'imposantes ruines, belles et terribles au crépuscule, et comme de ses habitants la mémoire ne ressasse qu'un lointain écho, élan et enfouissant une peur indicible. Ils se croient maîtres, ceux d'aujourd'hui, de cet effroi de leurs ancêtres, et la rassurante illusion du courage à bon compte va peut-être causer leur perte et le ravage de la cité. Oh, j'entends monter des profondeurs de la caverne, là, devant moi, de confuses syllabes charriant messages d'embûches et d'énigmes à la recherche d'une réponse, d'une clarté, d'une urgence. Que faire? Je suis le voyageur de minuit. J'ai longtemps déserté les distances et les hommes. J'ai parcouru le monde habité, les pays dévastés, le silence, la solitude. Comment me faire entendre d'eux,
depuis ces latitudes, et dire à leur cité la menace implicite. Fin du prologue.